Sorry. Alright, sorry. So go on, catch it, catch it. BTS. Yuh know seh mi never tear inna 2 inna morning. But yuh never, yuh cyaan just see mi and Watch out. Shh. Stop right deh, mi G, weh yuh gone too far. Stop, man. Alton, come, Popeye. Mek mi catch Popeye from dis, pull it out a bus. Oh. Ready? No, yuh might let her out, man. Popeye, come let out yuh woman. Oh, are you with me? Yeah, hug her up, Popeye. Yeah, hug her up. Yeah. All right. All right. Well, come on, bro, dirty dog. All right, all right, wait, wait, Alton. Alton, catch di bus driver, mek di bus driver come shoot from far. Stand up, mi G. Stand up. Hug him up back, Popeye. When him call up, when him call up, yuh just drive past. Come back, come back, come back. Lift him up back, Popeye. Lift him up back, Popeye. Come on, mi can't manage already. Nobody ain't tell us to lift her up, so come back. Fuck up. Inna road, Popeye, inna road, inna road. No, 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 no. Come on, brother. Oh. Never have no Pepsi. No Pepsi. That's a early power you call it, man. If I can have it. What the switch up on me, drop my mind, you know? Alright, go on. Yuh nah switch up on no man. Who about yuh have to switch up on? You get the second one? Yeah, chick. Alright, yuh have to nice shot. Alright, so mi can nice shot. Just set the mic on one good spot. Ready? A ring go. Ready? Yeah. Yo, Ringo. Wah gwaan? Yeah, weh yuh pon? Yeah, wi pon Mom's, yuh know. Cut and come, come big car seat. Weh yuh pon? Yo, Ringo. Wah gwaan? So weh yuh pon? Yeah, wi pon Mom's, yuh know. So wah gwaan? Come aside. Come aside. All of them, come aside. I want the boss to know why I can't. People want to sell them building. Ready, Anton? Ready. Yo, Ringo. Wah gwaan? Weh yuh pon? Yeah, wi pon moms, man. Real. A just talk bout moms. Yuh know seh mi like har sister. Yuh wicked, yuh see dat long time, man. Cut. Yuh didn't see dat fi a long time. Mi tek it back, son. Oh. Yo, as I talk bout moms, yuh know seh mi like har sister though. Yuh never tell mi dat fi a long time. Dat mi shoulda do, but Why yuh never tell mi dat fi a long time? Dat mi shoulda do, but yuh know things so tired, man. Mi just a tell yuh, yuh know, so. Why yuh mek a link fi mi? Mi and yuh a bredrin. Cut. And wi a come back from way when. Yeah, bredrin. Ready? Ready. Mi and yuh a bredrin. And wi a come back from way when. So hear wah mi a go do, yuh know. Check mi down a yard later. I'm gonna mek yuh get yuh sister. Nuh worry bout dat, man. Wi have di ting go. Alright, nuh seh alright. Wah yuh mean, man? Wi a bredrin long time, yuh know, man. Alright. Come go wide and mi seh, alright, nuh seh alright. No, not wide, wide, but yuh just want it wide enough weh yuh can. Ready. Yo, nuh seh alright. See? Wah yuh mean, man? Mi and yuh a bredrin, man. Alright, go on, handle yuh business. Yeah, man. Yeah, walk, walk, see mi. Walk, walk. Ready, ready. Ready? Ready. Eh? Wah yuh mean? By the time woman come, by the time woman come, no, man, a different time. Alright, so now yuh next shot now. Wi a go down a house and mek Alta, mek Popeye sit down pon di veranda. I seh, yo, wah yuh seh bout di sister, yuh know, and she mi come fi chat to, yuh know. Right. Mi seh, alright, mi call har. Yuh know, call di sister. Come here. Wah yuh want name, mama? Come, sister. Wah yuh want name? Raquel. I, baby. Yo, Ringo! Come in, mi Jet. Come in, mi bwoy. Come in. Forward. You cannot talk in the movie, sir. Alright, come, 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 come. Yuh know what, the real guy, guy, come in. Look, him name. Subscribe, people. Subscribe. Mi deh a sweat. Mi need some more subscribe, please. That's all. It free, yuh know. Yo, Ringo. Come in, mi bredrin. I don't listen. Come in, man. Long time. Alright, cut and shut up. Emergency. Bumboclaat. Bang, okay, yuh know dat mi suffer. Simmons, come. Weh run a back, Simmons? Weh yuh name, KK? Sorry deh, sorry deh. I leave. No, fuck yourself. So mi call, mi call. I run a back every day walk from. No, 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 right, this one yuh have to go for. Olive! Just wait a little bit. Ah. Olive! Christina. Anyhow, nuh tell mi no, call mi no name, mi nuh like. Christina, come. Go in, go in, go back. Olive. Stop it, eyes, before Christina. Walk in, walk in. Walk in. And yuh call Christina. Step back, man. Ready? Ready. Walk, walk. Cut down Alton and come. Where's the Christina? Where's the Christina there? Start from Popeye, so yuh so waste that one. Remember some little seven, yeah. Start from Popeye. Ready? Shoot from here. Shoot from the cross. Don't shoot from here. Ready. Alright. So yuh start one and General. Yo, remember seh a girl mi tell yuh seh, yo, Rafe, mek a link fi mi bout di girl. Ah, wah? Yuh serious, man? Christine! A mi control di yard, yuh know. Christine! Yeah! Come here. Mi a come. Hurry up, hurry up. Mi have a present out yah fi yuh. Weh yuh a call mi fah? Shoot back. Wait. Wait, shoot mi now. Go round, go round, go round. What round? So yuh start gwaan now. So yuh see a gwaan now. Go on, go on, ready. Weh yuh see a gwaan now? Yeah, remember seh mi tell yuh seh fi mek yuh link bout Christina fi mi. Oh! Hold on. Christine! Christine! Yeah! Come here, mi have a present fi gi yuh. Mi a come. Hurry up. Weh yuh a call mi fah? Yeah, gi a gift, man. Yeah, move so. What kind of gift yuh have fi mi? Alright, cut and shoot while she walk. Yuh know seh yuh brother-in-law know good, good food. Good man. Good man, 'cause yuh love talk bout food like. Man, yuh have a fire. Come back. I go back in and walk out. So as she walk in now, Alton, yuh come catch Popeye. Seh, yo, yo, what? Yuh know seh a long time yuh nuh have no man, yuh know. And mi friend this, yeah. One wine case like that. And a mi friend this. Dem go one year go find one bloodclaat table weh did deh fi much years. I take mi a bring take up. I go pull it and taste it. Call mi fah? I want gift mi again. Yuh know seh brother-in-law, no, yo, good gift. It's because the mic deh so far, mi nuh want no talk. Just mek she walk. Oh. Walk in. Walk in. Yuh walk in now. Well, yeah, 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 walk out. Just walk in. Just come, come, ready. Christine! Alright, cut now, quick, Alton. So yuh can start with her. So weh yuh a call mi fah? Mi have gift fi gi yuh, man, yuh know. Yuh have a man bout gift. Yuh have a man fi give, 'cause mi know seh, yuh know, yuh long time yuh want a man, yuh know. Long time yuh want a man, 'cause yuh have money inna bathroom, but night pass straight. Come, boy, rassclaat. Come, come, get down. Come, walk out hard, man. Yuh can't pee through hole and watch yuh sister. Ready? Ready? Yuh gone so far? Weh yuh a call mi fah? Yuh have a man fi gi yuh. Mi did tell someone no man. Wait, no man, no, no, yuh too a rush. Go back. Here, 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 here yuh go. Come now, look at. Yuh know, mi can just come here regular. Mi a wish mi did have some sitting coulda come gi yuh. But yuh nuh really want mi, yuh know. So mi a go change mi shirt and come back. And when mi come back, yuh know, mi a seh, Christine, like come in here and talk fi a good likkle while, yuh know. Nothing, nothing, nothing can happen. No, yuh nuh sure though. No, yuh nuh really want mi. That's why yuh nuh want mi now. Mi see Popeye woman and call him. Ready. And she know seh mi like yuh. But yuh sister wouldn't even gi mi an, yuh know, mi and Popeye a friends, yuh know, really, but whatever. Alright, tell mi. Ready? Ready. Yeah, Christine. Yuh know seh a long time mi really like yuh. But mi just did kinda shy fi tell mi bredrin, Ringo, fi tell yuh still. Mi just muscle up some courage and just tell him. And so mi just come in and come talk to yuh. But mi really like yuh, man. Yeah. Come again. So yuh need elephant? Inna yuh order. When you just want to go. Come on. Alright, ready? Boy, Christine, a long time mi like yuh still, huh? Alright, so these are two channels that I want you guys to show some support to by following these channels. Alright, we have Bun It Down to the Ground channel, weh yuh know weh Fire Rasta deh pon a channel, dem a talk a bag a things and a encourage people about different topics. And the other channel is my daughter's channel. You might know her from the movie Where is Honey? So, mi just build a channel fi her, Layla Brown Videos. So, mi just try fi document everything weh happen wid her. Anything weh she a do, mi just film her and post it. So, mi know yuh might enjoy, yuh know, if yuh like kids, yuh might just enjoy her being a child and watch her grow up. So, support those two channels by following them. Alright, big up yuhself. Go on, come on, if yuh never call, but yuh see light up a back, man. Yes, sir. Oh. Alright, so here we go do that scene now. Yuh hear mi? Here we do that scene. We use one stone kill two birds. So, mi a go just come check yuh. So when mi come check yuh this a time, mi a seh, bwoy, mi nuh like how yuh a deal wid mi, yuh know. God know, look how long mi a talk. And nothing, yuh nah gi mi nothing. Yuh nah mek mi do nothing. Yuh a tell mi seh, wait likkle longer, man. Weh yuh a rush? We nah hurry fi go nowhere. Zeen? I seh, my nigga that call it Krabby. I seh him call front, yuh know. Now I'm say my Krabby girl. That's all, yeah. Eh? Yeah, yeah, pants are obvious. True. Yeah, yeah, no, I change it. So after now, after now, yuh a go gwaan now. Yuh a go use one stone kill two bird now. So when mi come, mi a go see yuh strong. So when mi come to yuh, and I seh to yuh, seh, bwoy, Ray, Ray, Ray. Yuh just tell mi one bag a sitten and con mi out. I seh, yo, yuh know seh a Sav mi deh a go. So, yo, mi wi talk to yuh later, 'cause right now. Ready? Yes, sis. What happens? Start again. Yeah, but look pon she, don't look pon the camera. Yes, sis. Yuh know seh mi happy seh yuh find one woman and settle down. Yeah. Happy fi yuh. Who, Omar? Girl, mi nuh too. Yeah, Omar, oh, who? Omar. Cho. Cho. Omar, girl, mi nuh too inna Omar to dat. Yuh know? Ah, hear weh yuh do. Seh who? Omar, cho. A just through a Ringo friend. That's why mi even a talk to him. But cho, mi nuh too inna nothing wid him. Come back again, ready? Cho, Omar, a just through a Ringo friend and mi nuh want him feel no way, yuh know. But mi nuh too inna him to dat. Yuh understand? Alright, good. Alright, so she, yeah, yuh can ask her, seh, yeah, and a young youth and him a work. So, yuh know mi a seh, a young youth and him a work, and yuh nuh have no man. So, wah happen? Yuh can tell him seh, yo, bring out. Right, it well, no, no cussing yuh sister, man, yuh mad. Alright, ready now, ready now, ready now? Alton, ready? No, sir. Yeah, man, hurry, that's why yuh hurry up. Ready now? Wah yuh mean yuh nuh want him? And a good, hard-working man. Him nice and everything and him a work. Wah yuh mean yuh nuh want him and yuh a tek him things? Girl, relax. Girl, relax. Him a work, yes, but him a walk. Ready. Girl, relax. Yes, him a work, but him nah drive. So right now mi fi go a Sav, and if him did a drive, mi coulda call him and seh, "Alright, come carry mi go a Sav," mi haffi go tek taxi. Girl, mi want a man weh a drive. Mi can call and seh, "Ray, mi waan go pon di road." Yuh nuh understand? Alright, good. Good. Alright, so. Westmoreland woman dem wicked as fuck. Well, no, mi nah seh. Alright. No, no, so, yeah, so, alright, mi understand. So like, yuh a go a Sav, but yeah, then since yuh a wait so long, but mi just want yuh fi establish seh, okay, yuh a go a Sav. Gwaan now before it Sav lock up. Before di place dem lock up. And then she can tell seh him a wait pon Omar fi carry her money come give. Oh, yuh deh wait pon a man weh yuh nuh want fi carry money come give. Exactly. Ready now. Ready now, Alton? Ready. Come now, Alton, man. Yuh done di scene. Alright, girl, mek mi know when yuh a go a Sav, because when yuh buy something fi mi. Yeah, mi a go a Sav. No, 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 no. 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 Mi want yuh fi tell her seh, "Alright, since a dat yuh seh, then hurry up, then hurry up, gwaan a Sav before di place dem lock up." Yeah, right, right. Since a dat yuh seh, 'cause yuh just want fi close off dat weh she a seh. "Alright, since a dat yuh seh." Ready now. Well, since a dat yuh seh, hurry up, gwaan a Sav then so yuh can get yuh ting dem before Sav close off. Yeah, girl, but mi a wait pon Omar fi carry money. Alright. Yeah, yeah, but mi a, yeah. Yeah, mi soon go. Yeah, it look like it bit dark. Look a bit dark, Alton, and up now. Yeah, girl, mi soon go. Mi just a wait pon Omar fi come give mi some money. Money. Ready? Ready. Yeah, girl, mi a go go a Sav, but mi a wait pon Omar fi come fi carry money come give mi. So mi can go buy weh mi a buy. Alright, now, so yuh a seh. Yuh realize weh yuh just seh a while ago bout Omar, and yuh still a wait pon him? Yuh know, yuh can't put in a fi yuh own word, 'cause she a seh dat bout di man, and she nuh want di man. So a seh, really, sis, sis, yeah, man, sis, a so yuh really come down. A so yuh really come down. Yuh nuh want di man, but yuh a tek him things. Eh. Then mi seh, yuh must know weh yuh a do still. Yeah, ready now. Yuh know, Alton, ready. A so yuh stay, man. A so yuh really come down. But yuh heartless. Yeah, relax. Mi and yuh nuh have nothing in common. Anyway, a your choice still. Yuh must know a your life. And yuh know seh mi a No, no, no. But no, man, dat nuh bad, yuh know. But when mi want yuh fi establish, a seh to her, seh, if, yeah, oh, yuh really a tek di man things, and yuh nuh want him. Yeah. Why yuh heartless though? Mi and yuh nuh have nothing in common. And then seh him a come here too. But yuh nuh have nothing in common, but yuh still a go deh wid Omar too. What a crap. Ready now? Him a come and mi tap him eyes too. Ready? Yeah, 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 see him a come now, mi tap him eyes and then walk weh lef her. Yeah, yeah. Alright, ready? So yuh nuh want di man and yuh a wait pon di man fi carry yuh go a Sav? But No, no, fi carry, no, fi carry money come. Oh, fi carry money come. Yeah, ready again. Yeah, yeah. Ready. So how yuh nuh want di man and yuh a wait pon Omar fi carry money come? Girl. But yuh heartless. Relax. Yuh know seh mi and yuh stay same way, but yuh just a hide yuh own. No, mi and yuh nuh have nothing in common. Wait, see him a come yah. Tap him eyes, tap him eyes. Mi nuh want mi pickney come see mi behind bar. Mi too bad fi pickney, yuh know. Right. I seh can work. Come shoot it then now. Alright, so weh wi deh now? Mi walk in. The direction. Mi walk in now. Mi a plan to get dem baptize. Yuh done with badness. Yeah, because mi bawl and seh to the last house, seh, No, no, yuh done with badness. Yeah, wait till yuh baptize. Yeah. Ready? Yeah. Run through. Tell mi ready, Alton. Ready? Yuh know, go and talk. Hey, wah gwaan, Stace? How yuh name? What can I be? Ashley B. Okay, alright. Ashley B. Ready? Ready, Alton? Hey, wah gwaan, Ashley B? Wah gwaan? Yeah, man, yuh good? Yeah, man, everything up, man. Alright. Yeah, man. Alright, yeah. Ready? Ready? With a dog smile though. Come on, come ready. Yeah, though. Anders never want light, Alton. That's a good one. Hey, what you, Cho? Cho. Come ready. Oh. Ready. Alright, don't talk to them. So yuh seh I gotta know babes, weh yuh a do? Yuh know seh yuh deh a wait pon fi money fi come go a Sav. Take time talk, mi a talk too fast. Stop it. No, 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 no. So yuh seh a gwaan now, baby. No, mi. So yuh seh a gwaan now, babes. Yuh know seh yuh deh a wait pon still fi money fi come go a Sav. Yuh hear mi now? Get some pause tonight. Alright. This time. Alright. Continue. Yeah, yeah, alright, fine. Come on, mi have di money, man. But before mi give yuh money, why mi nuh like how yuh a treat mi, yuh know? Right, tell mi that. Like it's a blue ball. Or be a blue ball. Yeah, man. I really want one accent, you know. When we get money, you can't pronounce it. But my style that thing, them. Exchange is no fucking robbery. Yeah. Now come on, mi a go take. Yeah, hold on. No, stop laugh. Stop laugh. Ready? Yuh want see mi a laugh? Yeah, man, ready now. No, no, see, ready now. Yeah, babes. See, hold on before mi give yuh money. Yuh know seh really and truly, mi nuh love how yuh a treat mi. Don't love how yuh a treat mi. Because look how long mi and yuh a talk. And all now, mi ain't do nothing. Wah gwaan fi dat? No, man, mi nuh understand. Yuh haffi explain. Mi nah seh mi nah give yuh money, yuh know. But at least, yuh haffi tell mi something mek mi feel good. But no, Touch mi and belly now and seh, "Easy now. Cool." No, all of dem seh, "No rush, man." No rush. Good things, mi have good things, and good things come to those who wait. You know what I mean? No, well, come back, Alton. We are going too far with the mic, brother. Rub it, rub it down. Whenever the far mic is hard, mi a virgin, mi a virgin. Take your time. What? Mi nuh bother tek di money. Come on, ready now. Let's go. Mi tell yuh seh fi relax. Shut up. And chop mi and try to give the belly. I can't. How yuh squeeze di belly while ago? You see, look at me, no man. Come on, come on, no man. That was just like a show up some belly big, but come on. That's true. Come. Come. I tell you, people. Your back foot. Yeah, that is. You can put on something to make it look small. You are dead. No, but you put the camera, put the camera, rotate the small. But you try big so. Come on, boy, I never see this shit. Come, ready now, ready now. All right. Cause that a must. Yo, come back, what's up? You don't touch me, what's up? Yeah, man. You know, you have to touch him belly with you, man. No. All right, just touch yourself. Don't touch your belly. Touch your belly, brother. Hold on, hold on. Rub down the belly. Mi laugh to me. I said, babes. Come on, touch yourself. Don't touch me. That my girl, I said to brown man, say, "Brown man, the player look like somebody bite them up, sir." What's up? Brother, man, camera out of here, bro. We shooting the brother. All right, ready now. All right, ready. Belly. Belly. No chase. Ready, man, ready, we done dat scene. Come forward. Yeah. 5 o'clock. Alright. I want come 3 o'clock. Ready. Don't touch me. Talk to him, no, Richie, talk to him, man. Talk to him, man. Alright, set it off now. So, honestly, mi really don't like how yuh a treat mi, yuh know. 'Cause look how long we deh together, and all now, mi nuh do nothing. Babes, mi tell yuh seh fi just relax. When mi come from Sav, mi come check yuh later. Alright? Whatever dat yuh fi seh, still. If yuh seh things, mi have good things. Good things come to Alright, mi seh sit and then she can seh dat. Mi catch it too, no. No, mi can seh, no, man, come on, man. Delete dat a while ago, man, and did good, man, 'cause yuh go get problem when yuh fi edit it. No, man, I good. Mi can fix it, man. No, when mi come from Sav, mi nah get no seh dat definitely. No, man, mi a seh, yo, dem a come tell mi no foolishness now, man. I seh, no, man. Seh thing I seh last night. I seh thing I seh night before. Yeah, I seh night before. Cross, I seh dat. I seh think good things come to those who wait. So yuh can seh we a rushing for dem. Yeah, good things come to those who wait. Sorry. Alright. Just touch. Cross, yuh get yuh cross now. No, mi nah remember the same thing. No, man, mi get yuh. So mi, so yo. She have a book and a Where your sister? Some book, yeah. Where your sister? Some book, yeah. Go ask me. Yeah, where your sister? Go tell her seh him gone a Sav. No. No. So yuh nuh deh yah. From last night, he nuh come in. Watch out. From last night, he nuh come in. Ringo nuh come in. Ringo and his sister nuh deh. So. Yo, yo, God, man, yuh know seh yuh sister tek mi fi fool, though. Yeah, that one look like. Yuh see, I saw, like, yuh know the exact role weh yuh a go play. So yuh just go and yuh seh, like, yuh seh, yo, yo, yuh know seh yuh sister tek mi fi fool, though. Mi and yuh sister deh how long, and all now mi and yuh sister nuh do nothing. All now mi and she nuh do nothing. And she just a tek mi things like him tek mi fi idiot. Yeah, every day. Astonish left di gyal dem a panic, dem a jam up like traffic. Wonder if mi do mi body, mi is a gyal weh nuh average. So start back up, man. Start back up, man. Go and sing. Cut. Chorus, indicate to me when. Ah, from chorus. Alright, just tell me. Start. Already. When mi walk, every man get astonished. Left di gyal dem a panic, dem a jam up like traffic. Wonder if mi do mi body, mi is a gyal weh nuh average. Full up a man links, mi a di female savage. Ashley B, love di weed, nuh gi mi coke. Time man like goat, money nuff sand pon shore, can't see di man. Where yuh pon, Ashley? But wah gwaan, come on. Alton, not too wait. Yuh nah get no time fi what? Time fi hold di camera. Yeah, hold it. Hold di camera and check di time and that's the time. The only reason most time mi cut in a because audio deh too far, but this audio deh close. Just grab it. So tell mi there, mi just, yuh can see, yuh can see it all? Or she alone, yeah. You have to take the time. Cut it close up. Cut it close up. Come, mi take it first. Go on, go on. Wait pon Ashley. Everything good, man. Come in here, girl. Ready. Yo, wah gwaan, Ashley? Yeah, be ready? So wah gwaan, Ashley? Yuh know seh mi deh yah a gwaan write a song fi carry go pon di studio. Yo, mi really don't like how yuh sister a treat mi. Weh she deh? Yuh know seh she nuh deh here. She nuh come back from last night, yuh know. Yuh know seh mi and yuh sister a talk how long. And all now mi and yuh sister nuh do nothing. A bare style yuh sister a style mi, yuh know. Bwoy, kinda see dat, yuh know, and mi don't like how she a treat yuh. So dat mek it kinda suspicious now fi set up fi seh, alright, then. Yuh want talk to mi? Yeah, Papa is in the building. Nuh like how yuh mark yuh clothes, yuh know. Papa is in the building. Well, we are. I'm here. This is the Mikey. And this beautiful lady over there. Him a train. Him a train. This is Alton, Normal Boss. Everybody more than mi. And memba seh when Omar gi mi a likkle money, and Ringo nah gi yuh no money, a mi yuh come to fi borrow money from. So nuh bodda come tell mi seh bout Omar nah no money. Right. So what? Who phone this yah ring? Any conversation now? Yeah man, save time, Ringo a come now, dirty Ringo a come. What mi name a call up? Oh, mi a tell it, mi a tell mi seh yuh a best man ever have. Yuh know what I mean? Ah, oh, come in now, yuh nuh cook no food. A wah gwaan in yah? A mi burn down di place now. A mi shoot down di place. Ringo! Whatever, dirty Ringo, come in now. Sorry, come on, sir, come on, sir. Come in, dirty Ringo. A mi name dirty Ringo. Hey. Anywhere mi go, mi bingo. Come on. Alright, ready now, Ringo. A wah gwaan, sir? Wah mi hear mi name a call? No, mi nuh want wah gwaan here, sir. Wah mi hear mi name a call up? Same thing, but same, right, just reach right, so yuh foot deh. Ten so yuh seh same thing from what you, everybody same. Alright, ready now, ready now, action. So why mi name a call up in yah so now? Why? Papa, mi did waan yuh see weh yuh a seh right deh so, bredda. Go back. No lie. Oh, take it live. Stand up right deh so. Right deh so. Mek mi catch it live. Alright, look. Go up here. No cross. See my bigger yet. Oh. Step back, Papa. Good a while ago. Just straight. And ready. So how mi hear mi name a call up in yah so?